alwi ala ahadi ya sayyidi ya Rasulullah. Nah, amun urang itu behimat becari dunia, makan minum dan segalanya cukup, cangkal aja lagi, tapi kada talihat bebagi-bagi harta menulungi fakir miskin, terutama keluarga-keluarga. Nah, kada talihat, itu ngarannya dibunguli dunia. Dibungulinya. Jurang bahari, mun sagan nyawa ha, harta tatinggal, waktu makam tabuang. Harta tatinggal, waktu makam tabuang. Tapi mun sagan bepemurah, nulungi orang, agama, oh, kada sia-sia. Nah, tetapi yanqusu minal fadail. Kalau kita melihat orang sugih, pemurah, handak kaitu jua, salah kada. Tapi bahayanya jangan kada menyukuri apa yang ada. Jangan. Jangan sampai tedinding lalu kada melihat bahwa nang dijulung Tuhan ini sudah cukup dan disyukuri. Terus kenapa handak kaya itu? Handak pemurah. Kada, kada ai. Kalaupun kada berhasil, kada ai. Tapi kenapa handak kaya itu? Behimat cari dunia. Handak pemurah. Jadi nang dijaga jangan kada basyukur. Kadang-kadang kita handak kaya itu, handak kaya itu. Wa yunaqiduz zuhda wat tawakkula war ridha. Menghilangkan akhirnya sifat zuhda, menyukuri nang ada. Nah, itu hilang. Hati-hati. Wat tawakkula, dan saking kencangnya beusaha, saking handaknya sugih kaya itu, lalu harus jadi. Itu menghilangkan tawakal. Harus jadi. Harus dapat. Mau kada mau. Ada urang betawakal, beusaha, serahkan ai lawan Tuhan. Mun sidin menjulung, alhamdulillah. Mun sidin kada menjulung, kada papa ai. Itu urang betawakal. Nah, lantaran hati kencang handak kaya itu, harus ada. Ini menghilangkan tawakal. Lalu inya bepikirnya kaya ini, apalagi nang harus unda gawi, apalagi nang harus unda gawi. Iktikad mulai sudah tumpul, nang kaya usaha ikhtiar membari bakas. Nang kaya. Karena inya bepikirnya apalagi, apalagi, apalagi. Harusnya sudah mun digawi bedagang, behuma, balum jua sugih. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Kada usah bepikir apalagi. Kada usah. Karena usaha ikhtiar kada kawa dikencangi, nang menang takdir. Kada kawa. Amun kita mengencangi, yunaqidut tawakkul. Itu membatalkan kesempurnaan tawakal. War ridha, akhirnya lalu kada kawa memahami. Lalu timbul pikiran Tuhan kada mengabulkan. Nah, jahat am sudah. Sedangkan Tuhan, ud'uni, bila tegeretek di hati, Tuhan kada mengabulakan, itu mahapus ridha, mahilangakan pengertian. Lalu kada sempurna makrifat dan pengertian lawan Allah. Nah, jadi syukuri apa nang ada. Berusahalah untuk meningkatkan usaha demi pemurah. Mun dibari syukur tetap, kada dibari syukur tetap. Nah, itu nang selamat. Hati-hati. Karena bilanya kancang bausaha, lalu balum ja lagi berhasil, ada sangkal, berarti kada terima. Nah, hilang syukur. Arti zuhud menyukuri nang ada dan kada membahas nang baluman ada. Gawi ja. Nah, jadi nang anum-anum, iya kah? Mun ikam kena begawi misalnya di kantor, syukuri, sudah. Kalaupun handak bepikir becari tambahan gawian, itu handak besadakah. Kada handak menambahi ini itu lagi. Sagan nangapa, parut sudah beisi. Ya kalo, makanan ada sudah. Gaji ada tuh, cukup aja sagan makan apa berataan. Sagan nangapa jua lagi bepikir labih. Nah, jadi bepikir labih ini handak pemurah, itu aja. Mun sagan kelebihan diri, ma nafsu ni kakainiam. Kakainiam, tahulah kakainiam? Kaya itu pang. Tapi kada salah tadi, nda handak pemurah kaitu nah, nda handak kaitu. Tapi jangan sampai mahapus syukur. Lalu kena merasa balum berhasil beusaha, malum sukses beusaha. Lalu sakit hati unda jar, kaya kada pemurah kaya urang tu nah. Padahal kena bisa jadi sakit hatinya itu karena kepentingan pribadinya kada kabul. Cuma maatasnamakan unda sakit hati ini karena unda kada kawa pemurah. Itulah dustanya pulang. Bapandar lawan Tuhan, sakit hati karena pemurah kada kawa digawi, lalu sakit hati. Padahal sakit hatinya inya merasa kalah lawan kakawanan. Jangan merasa kalah. Jangan. Jihadnya orang fakir ada. Jihadnya orang sugih ada. Tapi kada salah orang fakir berharap kaya orang sugih. Namun jangan merasa kalah. Nah, mintu aja sudah. Syukuri. Kada ada istilah orang fakir tu kalah lawan orang sugih tu, kada ada. Iya kah? Urang sugih bujur ai pamurah karena duitnya ada. Jadi urang fakir, kayapa kami nang kada sing duitan ngini, baca jikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sama basadakah jua. Jadi mun istilah kalah tu kadada. Cuma menginginkan amalan seperti orang yang kita belum mengamalkan kada salah. Melihat orang betahajud asa handak jua, kada salah. Tapi jangan sampai gawian kita ni nang baik, nang bagus disyukuri. Nah, terutama masalah sugih tadilah. Tu nang di kantor. Nah, kada kawa menambahi usaha, gajih bulanan tetap kakaitu aja. Besadakah tenaga barang. Nah, di kantor tu apa tugas? Layani, laksanakan tugas. Amun berhubungan lawan masyarakat, berarti membantu lawan masyarakat tu sadakah jua ngarannya. Kadada kesempatan handak membuka lagi usaha, duit bebagi-bagi kada kawa, ya sudah ai, tapi nah nolongi urang, artinya lebih mempercepat urusan, lebih membantu, lebih menyamanakan hati urang, itu sadakah jua. Tu nang di kantor, nang di toko pang sama. Meningkatakan lagi usaha, meningkatakan handak basadakah. Lihati, oh ada keluarga nang balum kawa bedagang tapi lihai bedagang, modali. Modali. Kenapa? Itu jua niat. Nah, cuma hati-hati, hati-hati. Bila niatnya mahaga dunia, sagan dunia, sagan sugih, biasanya gagal bersyukur. Tapi mun niat karena handak bersadaqah, itu pun perjuangannya besar dan luar biasa. Sa'labah contoh nyata. Hati-hati. Nya imbah sudah duitnya di tangan, kamanya bapikir, nah itu. Anu kena aja bilanya sugih babagi-bagi, pang duitnya ada, lalu ai. Kena gin dulu jar. Nah, tak. Kanapa? Nah, ini kenapanya. Karena kita ada merasa beinguh, ini milik kita. Itu pang inguhnya nang molah maju mundur tuh. Inguh, tahulah inguh? Pengaruh. Pengaruh yang mempengaruhi maju mundurnya kita ini, pengaruhnya apa? Karena ada rasa ni ampun sorang. Jakanya ampun urang ini, apa jar urang? Nah, jadi itu dulu tah. Ya kalo, ni nang anum-anum bapikir situ kaya apa ikam tingkatkan usaha dan ekonomi. Malah kenapa jadi meningkatkan ekonomi? Supaya jangan lagi kakawanan ini hidup kada bersyukur. Yang penting dulu cukup sagan inya. Kalau kawa pulang inya nang lihai, nang beisi kepintaran beusaha, tulungi pulang. Buka pulang usaha sagan inya. Lalu bejalan pulang, niatnya nang itu pulang sagan nulungi pulang. Nang itu pulang sagan nolongi pulang, berkembang sagan menolongi. Nah, itu mau tak ekonomi yang beberkat. Tapi mun kawan tadi, nah, nda modali nyawa lah, ingatakan, karena bila nyawa berhasil, ingatakanlah ke kawanan nang lain. Eh, ya, sekali berhasil, ara sagan inya aja. Nah, ini nih, kada bersyukur. Hidup sagan seronganan. Hidup nih sagan seronganan. Padahal sugih nang kita dapat, berapa banyak tangan-tangan orang lain yang ikut serta. Hah? Anak buah di toko nang manukari itu fakir miskin, ya menolongi kita jua sugih. Jaka kada inya kada menukari, maulah sorang dapat duit. Han. Tukang beca nang maantar pembeli itu nah ka wadah kita. Umpat jua talibat toh. Anugerah Allah. Nang taksi maantarakan ka warung, ka toko kita. Nah, jar kita jaka kada taksi nih, kada capatnya datang ka sini. Anugerah Allah jua tuh, berapa Allah memperhatikan dan menulungi kita. Artinya sugih itu kada kita soronganan nang cangkal, ada keikutsertaan urang lain. Artinya jangan sampai sugih itu dinikmati sendiri. Minta. Ya kan? Kadang-kadang ويحجب عن المقامات الرفيعة. Gara-gara kahandakan kaya urang itu terdinding dari maamalkan makom yang tinggi, yaitu syukur. Lalu hati ini asa balum berhasil, asa balum sukses, asa gagal. Nah, bahaya sudah tuh. Itu يحجب berarti mahalangi, gara-gara mengejar handak kaya urang tadi, tadinding dari bersyukur. ولكنه لا يوجب العصيان. Memang asalnya kada melahirkan dosa dan kesalahan. Handak kaya itu aja kita kada salah. Tapi hati-hati hujungnya. وهاهنا دقيقة غامضة. Di permasalahan handak kaya urang, sugih pemurah, itu ada daqiqah, masalah halus yang kada terjangkau, yang kada terasa, yang membuat kita tacabur ke padang dosa. وهو masalah yang halus, kada terasa dan tacabur ke padang dosa apa? أنه bahwa orang nang handak tadi sugih kaya itu jinya kawa pemurah, إذا أيس bila inya kada berhasil dan putus asa. Ni misal, handak sugih kaya urang, pemurah kaya urang, cangkal ai begawi tak, tapi kada berhasil, lalu putus asa. من أن ينال مثل تلك النعمة dari mendapat nang kaya nang diinginkannya. Akhirnya, وهو يكره تخلفه inya kada senang kalah, ونقصانه kada sejajar, kurang. Urang taka atas, sorang taka bawah. فلا محالة maka mau kada mau ini melahirkan يحب زوال النقصان. Inya berusaha sedapat mungkin menghilangkan kekalahan dan kekurangan inya. Nah, inya di bawah, kawan di atas. Kaya ini. Pastinya mengusahakan hilang, hilang kalah nih nah. وإنما يزول نقصانه dan hanya sanya hilang kekalahan inya, imma bi an yanala mithla dzalik. Nah, hilangnya kekalahan satu caranya, bisa nang kalah ini yanala mithla dzalik, sama ke sini jua dapat, sama jadinya, kada kalah laginya. Au bi an tazula ni'mat.